Branche de Vie, Saint-Laurentide, le 20 mai 2026. La SQ est à l'œuvre, 109e, depuis qu'elle a mis les détours pour la 158. Là. Le matin, ils sont très actifs, puis ça fait du bien. Fait qu'elle vit aux gens qui passent ici, là. Respecter les arrêts. Là-bas, il y a un chauffeur de transport joli, le sable. Là. Il pensait que l'arrêt c'était une décoration de Noël. Ben, c'est ça. On a une belle contravention. Respectez les arrêts, s'il vous plaît.